Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó tuáñra? Aññí dua de sola de hotábattára tuló din bekkún fúniyo, aññí honó hámica hotábattára notuli. Decór yadgiri hoó de yían more fán foijjonto añárar dilor bútotti. Te yíanolla bóliyoré hás gorí hotágin tulá za dua, tulá zadde honnánolla bóli hoilé aziya honó bicí hotábattára hoibár héddur acá yó nái. Toi rifuzir maze kessú hotábattára manúic de asé bekkún zedukkún aziya añárar Bangladecór báiyain ókkol asé, añárar Arkani báiyain ókkol asó, bekkúne LIC óiyoré héndilla kessú, LIC sókolor maze kessú hotábattára hoiyé de héndilla fúna zar. Te yíanolla bóliyoré kessú hotábattára tulá zadde, becá becí cúkuriya. Toi kessú decór amuara de asé yá deká zaibo bóli acá gorí. Walekin aññí uggúa manúic tuáñráre ageu forisoi dilam, zedukkún añár hotágin fúnodde manúic asó, toi hotá hoó de yían fora zagói. Toi aññí yó kessú bout bosór héçe háçoni goijjílam de manúic Arifor maze. Te kessú hál hakikot zani bóliyoré híanolla hoó zadde. Te ziyán ekká rifuzir maze LIC or sókolor uore ekkán hotábattára Bangladecór alem ulama ókkol zará Arkani moloi mastor ókkol ar de asé Bangladecór ziín moloi mastor asó, amam báiyain asó, becá becí cúkuriya. Te aññí ekkán hotá hoibálla saidde hon hotá bóli hoilé zará yían hotágan foóñse fán foijjonto hás gorí Numan báiyoré ekkán sual gorír, añár yían bidiyó banaiyóre tuli faribá. Te bout bosór háçoni goijjílam de hísafe kessú hál hakikot zani bóliyoré híanolla tuáñráre hotágan hoó zadde. Zará Arosur báiyain ókkol asó, asé. Te manúic iín loiyóre tuáñra de asé, zeéne tuáñra mililé yó zar zar guruf alagiliyóre híbaye milonnán cúndor óibo bóli aññí acá hían gorír. Zodi cé ek gurufor maze, ek piletor maze tuáñra miliyóre zodi tuáñra Arkanor maze ham gorí bóli hoiyóre zodi Arosu loiyóre miliyóre zodi tuáñra lamot dóito gile, tuáñrar ibá decór maze goruye thiañra bañde, kétir thiañra bañde deikkó né? Héndilla goríyoré bañi zaibou de tuáñra ór no faiba. Ziyán honó Arosu añár duccon no, Arifor manúic añár duccon no. Zará ehón hodún decótti fuain sáin uiththé, añárar bái bondú ókkol uiththé, burá de juan moloi mastor zedukkún uiththé, iín de asé itará acá gorír de iín sóiyi mujahidinor ekkán sókolor uore uiththé de yían. Ar zará Arosur báiyain ókkol asó, tuáñráre honó aññí hásorot gorí hoiddé no, ar de asé e hotágin no fúnibo de hé manúic honó no tákibo. Arosur maincé yó fúnibo, Arifor maincé yó fúnibo, kiyólla iín eçé dhuf mari táke de manúic ókkol asé, kiyólla kiyé córme no hoór, kiyé de asé zaári hoói no farer, héndilla ói roiyé de. Te zará Arosu gorór bóli honó Arosur manúic bekkún honó aññí hóraf bóli hoóidde no. Zará noiya hálotor maze manúic ókkol uçér, ziín ekkán Arkanor zobinor ekkán furani loiyóre zará uçér, iín no. Zará agor de asé furan dain ókkol asé. Iín cáyed añáre gom hoók, hóraf hoók, aññí uggúa Arifor manúic. Montor, añáráre Allaye zedin añára decótti niyóilli, hédin loti añáráttu mujahidinor dorodi hían loiyóre añára de asé decór wotónor ocánti loiyóre añára fatir maze gólilam de héçe, honó ekkán cánti añára no dekí bóli. Aziya endilla kiyólla óde, eén kiyólla óiye de, héen hoiyóre de asé mekkún moóic bónti óiye de. Te háir zouk, hotá ekkán hoitó saidde honnán bóli hoilé, aziya honó Arosur manúic honó añára duccon no, Arifor manúic honó duccon no, manúic hodún bekkún eddúilla. Montor ze ekkán Allaye dil diyé, yián de asé zar zar moncá mozin tare tare. Fáisala hoó de yían Allaye no lo. Zar fáisala tare diyé buli hoór híyan. Te hétolla Allaye monor de asé fáisala híyan, zar zar fáisala tare tare goríbolla buli diyé uwá. Te yíanolla Arosu zará goijjé, zodi cé, aññí hotá ikká no zair, hotá de asé, ar ebbar dáikka zargói, Ziyánolla hoiyí híyan ekkán tuáñráre buzái didde, óito fare zará añárar ARSA alekínor manúic ókkol asó, eçé bútore becbák añáráre siníba de héndilla honó no tákibo, kiyólla añára aigí goi de deri ór, añára Mondu Doino Sorbossár fuain añára. Te hétolla hoóidde tuáñra RSOr manúic loiyóre zodi tuáñra milodde óito gile kiyólla hítara de asé mujahidinor torika hoóde yían óito fare hítarar bútore moloi mastoró bicí. RFor maze moloi mastor nái, hom, kúbe hom. Te iín RSOr iín becbák de asé, hangoróinna manúic keéngorí goróde híin asé de, montor de asé, zará hodúkkun gale hodúkkun larái goré diya, híin RFor maincótti, hé manúic iínottí Allaye zodi honó din zodi tuáñra loiyóre juwai no fa, hodún galor uore larái goré de híin, aziya aññí yó RFot accíle manúic, accílam de manúic, tarár loi gañitta fitta háiye de manúic, hé ustate de asé añáráre training goráiye de manúic, hé ustatottí añára training loiyi de manúic. RSOttí yó báiyain ókkol zará asé, ódode taráre yó ze ustate training goráiye, ze ustatottí training loiye, taró hé manúic. Te Allahu alom yián de asé, endilla kiyólla hoi no farir, kilík ekká lamba óile ocánti no óiyo báiyain. Te aññí ehóno hámica hotá no tulí, atikká atikká ekkán hotá tulí diba híyanolla. Te RSOr manúcor zará héçe becbák moloi sáb ókkol adde, mastor sáb ókkol asó, bekkúnore aññí dua de salam báiyain, naras óibella no, añára ekkán añáráttu wotónor furani loiyóre añára hoóidde, añárar decór maze zai zodi añára aiccí thándi óile añára ek rait gúm zai faittám, añárar dil de asé cánti óito. Te yíanolla hoóidde tuáñra hargís tuáñráre ARSA de alekínor manúic añár hotábattára iín tuáñra fúniba de manúic tákile, tuáñra zará RSOr báiyain ókkol asé, itará loiyóre tuáñra de asé honódin miyáiyoré no tákiba. Tuáñráre mesal dilam de, zodi tuáñrattí hálote mojburani zodi hálotor uore táha ó, mila fore tuáñra zodi RSOr báiyain loiyóre zodi alliance zodi duniyaiye gorí dedde óito gile yó, toi tuáñra ekkána gaare cong gorí dure mikká muá rakí, tará ek dhákottú larái gorók, tuáñra ek dhákottú larái goró. Yián aññí asóli dile hoóidde hotá. Tuáñr afosor maze tarár hána tará háibo, tarár saman tará loibo. Hotábattárar maze tuáñra de asé alliance tákiba de. Montor hamor uore honódin no tákiba. Zodi tuáñrattí zodi ekzonor modot ekzonottú ówa forer héen hoilé, híyanor maze tuáñra ódode alok tákiyóre, tuáñra zar modotor maze taré modot goríba. Héddur. Montor zodi tuáñráre gañçiyóre zodi tuáñra ek piletor maze, ek gurúfor cokolor maze zodi tuáñra ham goródde óito gile tuáñráre aññí ekkán húciyari didde, montor ehón no óileyo forottú de asé, aññí uggúa sorbossár manúic, añár hóborgan tuáñra endilla dilor maze rakíba de, zodi RSOr manúic loi tuáñráre aññí nam edde dóriyóre hoóidde, añár nam Nur Sultan. Añár nam Nur Sultan, aññí honódin añára aziya e party o partyre aziya buk fit gorí hotá hoóide manúic no. Montor hálote mojburani tuáñráre fúnai diya foredde híyan. Honódin añára partyr maze eto bosór party guzoran goijjí de héçe bútore añára galbazi goijjí de yó nái, ziín RFor fuain asé, ze ustate de asé, ze training mastore itaráre training loiyé, goráiya de loiyé de manúic zará asé, iínoré galbazi no cíka, e foijjonto yó more fán foijjonto RFor fuainde galbazi goijjé de nái, aijja e partyr uore háñsorot goijjé de nái, aijja ARSA alekínor maincóre honódin zaári goríyore hotá hoiyé de nái. Te híyanolla hoóidde zodi Arifor fuain zodi héçe bútore tuáñra loiyóre zuain tákito, biccác gorí faittám. Iíne faáñtbonti hoóde híin no, itarar bútore. Tóile aziya galbazi goré de híin no faitá de híin Arifor fuaindóre. Montor moóic de asé híin elóm sára manúic. Arifor fuain zará asé, híin becadde hom ki ebbere elóm ki nái buli hoilé ki, héddur elóm sára beeloimma manúic ki asé né? Te bekkúnottí asé, montor galbazi hoóde yián galor thennin nái diwa. Te yíanolla tuáñrare zará ARSA alekinor ziín foijjonto Háfez Ataulla zibá asé, iín de asé añárar boce bout bicí cóñço. Te yíanolla buliyóre añáráttu tobó Háfez Ataulla buli hoiyóre añárátti nam dóitte foijjonto añárátti mukótti liya sai zagói. Kiyá ibá de asé, Allaye de asé, honó aziya aññí hoóidde no. Zibá ARSA alekin asé, ibár uore becá beci fura aziya Arkánor zobinor musólmanor hotá hoóidde no. Gair decór, gair koumor duwá dó ibár uore asé, ARSA de alekin zibá tonzim asé, ibár uore cúde musólmanor duwá asé dé no, gair koumor duwá dó asé ibár uore. Te ar ibá eddúr endilla dikela óiye dé, ibá endilla ekkeda forisoy óiye dé, duniyaittú endilla maruf óiye dé, zeéne ekkeda 14 dina sañdor ulilé zendilla maincór suhottí dehá za, ARSA alekin hoóde híba zamaatoró ehón maincé de asé ekkeda 14 dina sañ deké fán, héndilla dekér. Héndilla duwá híbar uore forer, aññí foijjonto óite loi bekkúne ibáre lá héndilla duwá gorér. Toi duwá gorédde héçe bútore kessú kessú hotá de asé, te zanai diya zadde híyan, aññí ehóno aziya tuáñra larái goró goi, tuáñra engorí goró, tuáñra uikká zo, tuáñra ikká zo, tuáñra engorí guli maro, e hotá ehóno hoóidde no. Oma, zibáye ham goríbo, zibáttu ziníc asé, híbaye ziníc átot loi faijjé dé no, híbattu practical hamor uore uçíyore, hon torika loiyore ham goríbo dé híyano zanibo dé, tola híbaye ziníc híba dóijje dé. Te yíanolla aññí ehóno híkka no zai, tuáñrare hotá hoóidde yían, zodi aññí ehóno lamba cura hotá hoibálla no sair, ar zará de asé ARSA alekinor báiyain ókkol asó, tuáñralla becá beci duwá, ar de asé tamam duniyaiye tuáñralla duwá gorér. Toi oinno oinno tonzim ókkol zodi tuáñralla alliance ódde óito gile aññí híyanolla buliyóre dile biccác gorí fariyum. Aijja Nobi Usón group tuáñra bout zone hoó, Nobi Usón group de asé Nicai Biyari folana dosana endilla ekkeda duniyait dikela óiye dé sukó dekki. Te hano fúna zar, te hóboror maijjé fúna zar. Montor manúic híinoré biccác gorí faribá, zará aró suk óiye dé tonzim asé, ibáre tuáñra dile biccác no goijjó. Kiyá dile biccác no goijjó dé, tuáñrare aññí ekkán ARSA-r maincór kessú hotábattára hoói, iínor bútore mujahidin hoóde híba hondilla goríyore usólor uore táha foré dé, montor hé usól de asé, itarár bútore uggúa maincótti agor furan goijjé dé zará manúic ókkol asé, eçé bútore aññí suke no dekí dé uggúa maincé ekkeda mujahidinor sokolor uore de asé, añára Arkánor zobinor gairot loiyóre ham goijjé dé héndilla manúic de asé, aññí suke no dekí eçé. Te yíanolla hoó zadde, ARSA-r manúic ókkolor hálot tuáñrare buzáidde. Tuáñra fúni faribá, itará hoddúror manúic de yían, kiyólla itará yó hé jomaatottú aiccé dé manúic zedúne goijjé híin. Foóila lomboror maijjé zibá uggúa Háfez Nur Muhámmod, ítar nam do boóut dhoilla asé, íte nam de asé ekkán no de. Ende nam de asé Nur Muhámmod buli hoilé ítar maruf. Tóile zibá Saudi Arobor maijjé uggúa Cobab buli hoiyóre uggúa Arkanor zobinolla buli furani loiyóre de asé itará jomaat ibá uiththíl de. Toi itaráttú kessú foicá gorí óil, montor de asé itará ekkán ze honó uggúa guruf uçíle Arkanor zobinolla itará de asé kessú foicá gorí loiyóre de asé itará musáada goríbolla buli uiththíl de manúic. Tóile manúic ibár uggúa sódor accíl de híba óilde Mole Amir Hosen. Ibá de asé manúic de asé, añárar Cotto Mamra Foftú asé de íkkar manúic, Foftúr manúic. Toi manúic ibáre kessú foicá gorí óil, kessú jomaat de asé héçe lamile ítarar kessú taawun goríbolla buliyóre uiththíl de jomaat. Toi ibáre kédai loi zai, zibá Háfez Nur Muhámmod buliyóre, ibáye hodún foicá háiye de yían toó gona nái. Tóile ibáye loi zaiyóre Bangladecór zobinor ziyán Kaccó Bazar Ali Zal buliyóre yían maze de asé ibáre ofis luwa fail, guñça saittala ekkán emara, itará de asé yíanor maze ofis ekkán goijjíl, gorí baade tokoriban 6 lak tiañr foijjonto saman kiniyóre íbar maze dui sair doc cúa foijjonto kompiutar óite baade héçiyar za za saman ókkol asé, iín de asé, aññí ezzone hoóidde hotá no, íbar maze tokoriban 800 900 manúic accíl. Bekkúne zane de hotá. Tóile loiyóre Háfez Nur Muhámmode ettí de age háiye de ín háiye baade de asé ekkuwar añárar decór uggúa mula tula hái féle de hoi faro né. Tóile ite keén goijjé, e hái íba ki DJF or manúic, hondilla manúic ín aññí hoi no faijjum. Tóile Háfez Nur Muhámmod zibá asé, ibáye de asé ekkuware gañrí gura loi aiyóre dóñk di baade de asé DJF or manúic buli ói manúic uggúa aní. Tóile Mole Amir Hosen hétte héçe accíl. Tóile ibáre ekkuware de asé dóñk di ibáre duñrai féli ekkuware kule saman. Tokoriban 6 lak tiañ saman accíl. Ehón de asé tuáñra ki ki accíl de híin ó hoitó hoilé hoi fariyum. Tóile kúla hále loiyóre de asé itará cúdu duwá manúic. Itará de asé ba, thawa thawa gorí bekkún hái félaiye ekkán. Tóile dui lombóror maze añárattú zibá Feramfurur gáñthir maze, Feramfurur gáñthi mazilam de sá saman híin loi añára kemot góli ai no fari, añára de asé héttu tenesfar goijjé de Izoillar maze. Añára yían maze de asé luwai accílam. Tóile itaráre dairek DJF or maze Nozrul, DJF or zibá Nozrul asé, íba duniyai siní. Dairek Nozrul taráre lagai di. Añárattú hondilla gom gom hátiyar, 17 wá, 17 wá hátiyar de asé añárattú Izoillatti loi félaiye. Ukiya Izoillatti. Ekkán, iín ARSOr maincór hotá hoiddé. Tóile duiyán giyé goi. Tin lombóror maze añára noiya saman tuliyóre, añára noiya hátiyar tuli, añára de asé Kúñçahalir maze zaiyóre hétti Kúñçahalittú uçí ar ebbar Gorjongyar maze tenesfar óilam. Héçe zai abbar LIC óilam. Tara murubbi ókkole Daktor Yunus óite, Profesor Zokoriya óite, tóile de asé añárar Maulana Solim sáb óite bekkún miliyóre zará moloi ókkol asé, híin óite bekkún loiyóre de asé, añárar híin loi bekkún abbar de asé, cúndor gorí LIC óiyore añára de asé ham goríyum, ek jamator uore de asé añára ham goríyum buli hoi, LIC ói aró uggúa guruf accíl, íbar nam dóron no za. Tóile añára tiní guruf miyaiyóre de asé añára hotó cúndor foila cúrur maze ham goillám de. Tóile goríyore tokoriban 2 mac no za. Toi ARSOr manúic iín tuáñra boddac gorí no faribá de hotá hoitó saidde honnán buli hoilé, añára ham honó no goré de no, ar ífadde ARSO loi juáin óilde íbar maze ham no goré de no, ham goijjí. Iín bout ham ókkol goijjí, zará dikké fúinne hítara hoi fare. Tóile añára ham gorónor baade Giyar maze, Antoillar maze, Walidongor faár uore añára uggúa maramari óil militeri loi. Tóile militeri loi maramari ói baade maijjé hone basiyóre añára nize loi zaiyóre añára Arifor fuainde maijjílam bóde embucor maze. Tóile mari baade añára uore uçí no toóri. Zibá Ayub asé, ehón de asé, RSO-re gaid gorédde Ayub asé, Ayub añárar gurufot accíl de manúic. Tóile Ayube fúnit faribá. Ayub, toré Duilom báiye toré guli maitto sail, mari félaile ki óiye en hoi. Óine no, yiáno zanodde hotá kiyólla? Tui aiyóre sonó fóta di Bañcbonor bútottu tuáñra duwá manúic niyoli zaiyóre de asé RSO-ye maijjé en hoiyóre tuáñra dhíkala goríbolla giyó de mara hár Arifor maincór. Montor de asé tuáñra dini guruf, tini guruf miyaiyóre tuáñra nam dilam de ki Aronu. E Aronu buli hoi nam dilam, montor Aronu nam no do tuáñra RSO-ye maijjé de en hoi tuáñra lamiyóre de asé etti gorí diyóre duniyai bekkúa goijjó ekkán. Gal, ibá óilde galbazi tuáñrar. Tuáñra iín galbazi iín goródde óito gile, tuáñrar ziín ARSA-r manúic, Alekinor manúic zará asó, taráre fúne fán hoóidde hotá yían. Ezzonor ezzone nizor parsonali ekkeda nam goré de yían, honódin ar zone bodnam no goríbo. Añí hotá hoitó saidde yían. Ar giya maze, ARSA-r maincór bútore yó héndilla manúic de asé, guccáola manúic ki no táibo né? Te itará eçé goríbo de galbazi né, tuáñra hín bordac gorí no faribá, tuáñra duro ói táito hoóidde añí híanolla. Tóile forottú forottú zaiyóre hoddúr ói gel goi, ekbare bát dosíri ói giyé goi, hána dosíri ói giyé, hána síri, hotá dosíri ói giyé, hotá síri ói baade de asé, ekbar jamaat dosíri ói giyé. Síri ói baade ki goilló há, Ayub tará, Abbas de asé, Bangladecór faáñor maze, hókumotor faáñor maze ói gel goi. Ói baade hókumot loiyóre tuáñra tabbegiri goillá, tabbegiri gorí, eha tuáñra todde Arkánor zobinor maze tuáñra lorai goríba. Óine no, iín RSO-r maincó zano, Arifor maincó zano, pablikó zano, Arkánor zobinor maincó zano de hotá. Tuáñrare aijja añí hotá án hoóidde yían cúndor gorí tuáñra ARSA de Alekine Arkánor zobinor uore noiya uggúa de asé tuáñra guruf ibá uçí duniyair maze tuáñrare mesal dilam de héndilla. Duniyair gañtor fiñára yeddo zane de héndilla gorí tuáñra cúndor gorí ettefak óile arai goródde zagar uore tuáñra báñgi zaiba goi, paári guruf iín báñgi zaiba goi. Yíanolla buli icára diddúa. Tóile tuáñra óite óite hoddúr foijjonto gila goi de, eha tará faát bonti ói, aijja e gurufore marer, hailla Arife RSO-r gurufore marer, RSO-ye aiyóre itarare marer, héng goitte goitte, héng goitte goitte, eha hókumotor faáñor maze zai, eha itarare lagai diyé. Lagai di baade ki goilló de Bangladece, tuáñrare añí lamba gorí no hoir, maçir maze hotá hoóde de lamba hoilé to iín bout hotá iín. Tóile Bangladecór hókumote zibá Hasiur Rahman asé, CO Hasiur Rahman. Tóile híba dairek híbar ek háitta hátor uottí Arifor iín lofélaiye hátiyar kula hále. Zedún loi faijjé eriya, hátiyar to bekkún loi no fare. Toi zedún loi faijjé, faijjé, tóile bana cúda Arifor iín loiye de no, RSO-r iín lofélaiye. Tóile dinúare deñça bana félaiye. Guruf, fathi dinúare deñça bana félaiye. Montor de asé, eha óiye hár dara, iín ekmatro Ayubor dara óiye de mamla iín. E tabbegiri goijjé de yíanor dara óiye de. Hétolla añí lamba cuçar hotá no hoir, hotá hono e dun hoilé hono hoó no za. Ar de asé nizore nize bon goillé, tarik goillé yó, iín duniyaiye hono añáráre gom honigiye no hoó, hóraf baade. Tóile aziya zedúkkun añárár murubbiyana goródde manúic ókkol asé, yían RSO-r adde Arifor yían añí ekkuare fúrai di félailám. Zodi tuáñra fúnodde báiyain de, ibá ARSA-r zará jamaat asé, e foijjonto, héçe foijjonto fúnito fare, fúnai diba buli acá yó gorír. Tuáñra tarattí añí uggúa manúic bout bosór Arifor maze añí háçoni goijjí de manúic, añár tuarik de asé bekkúne zane de yó hotá hín. Tóile añár tuarik bekkúne zane de yó hotá, Añára nizor personally ekkán namolla bóliyoré aziya maincé gom hoibálla bóli, aziya maincé baádul hoibálla iín ham goijjí dé no. Añára zetodin ham goijjílam, etodin diyasé añára sóiyi ekkán nizoré nize diyasé añára usólor uore accílam dé, honódin añára galbazi goríbálla yó no. Te aziya diyasé ar zone gom hoibálla yó no, sérof liúzilla añára diyasé Arkánor zobinor héngori añárar maa boinor bodola yián loiyúm dé, añárar ze zulúm mokadde Bormáye goijjé, yiánor bodola añára héngori loiyúm dé, héngori añára Arkánor zobinor maijjé añára arekbar zaiyóre táki fariyúm dé, yiánor usólor uore añára ham goijjílam dé manúic. Zedukkún Arifor manúic ókkol asé, bekkúnor hotá hoóidde añí. Héndilla usólor uore añára ham goijjílam manúic e foijjonto yó asé. Manúic iín e foijjonto yó asé. Zodi hé manúic iín loi zodi ehóno zuani faille, ehóno galbazi hoóde yián hé maincór uottí nái, no táibo. Te yiánolla hoóidde, ar zará yián toó céc óiye tuáñráre ekkuare buzái di dé, héçe lamba gorí hoilé dé hín boóut dhoilla mamla ókkol asé, ar usur maincé zará galbazi gorédde manúic asé, hín cúru foijjonto céc. Añárar héçe giyaye uggúa diyasé Abu Majid bái, ibáye hodún hotá hoówa. Te ibáye diyasé kaázi foijjonto óite loiyóre a foijjonto óite bekkún diyasé ar usur maincór hákikot ókkol cúru foijjonto céc. Bekkún duniyaye zane de hotá, ama maincó zane, moloiyó zane, mastoró zane, tará goijjé dinó zane, ogurubor maincó zane, bekkúne zane, ar usur tuárik. Ar usur maijjé zeduggún manúic asé, agor ottór maijjé, itarár bútore honó gom manúicó asé, te gom manúic asé de hín no mati roiyé deri manúic toó sinidde manúic. Bála manúic asé, montor diyasé, zará fet fuzari manúic asé. Moloi Iliyase hoóban zará fet fuzari manúic ókkol asé, iín diyasé e foijjonto óite loi, e foijjonto óite loi, zetodin diyasé more fán foijjonto itarár hálot hákikot iín no bodolibó. Allaye bodoli dile keén hoi no farim, ar táke Allaye bodoli dile dó no bodolibó inor hálot. Itará hé duror maijjé foóñiccé goi de manúic. Te híanolla hoitó saidde ar diyasé aziya hoddinot diya zibá añárar uggúa Thungkin asé, baade Nesrening asé, baade diyasé añárar itiya ar uggúa asé diya, itarár de ki elóm foijjé, ki hondilla goijjé, iín toó hoiyó no farir. Allaye elóm forile maincóre bála ekkán demak de, zibá Rezauddin asé, manúic toó bekkúne dhoilla. Allaye banaiyé de éçe manúic honikiyóttin aró honikiyé hom no. Tuáñra elóm foijjó, ar hodún maincé elóm no foré. Montor Allaye matá diyé de híba báfibella bekkúne dhoilla. Héçe ar dhoilla demak no de. Tóile ibáye añárar ziín hoduggún eçé, añárar héçe elómdar buli hoiyóre murubbiyana gorédde hodún baár decót manúic asé. Itará mukótti honódin añára e foijjonto yó hodún decóttu uiththé dé manúic, iín fuain sáin ókkol decór ekkán Mog Bormár bodolar maijjé dé itará uiththé dé manúic. Honódin baár decór maijjé murubbiyana gorédde manúic ókkol asé. ARSA héng hoi, héng hoiyóre itarár galottí añára no fúni de. Honódin itarár galottí añára no fúni de, zedún murubbiyana gorédde, añí nam dóri no hoi, zedún murubbiyana gorédde manúic asé, itaráre zodi ARSAr nam dóille itaráre Allaye zuzu dibo fálla, héndilla mone goré fálla. Honódin aijja ARSAr bútore jamaat ziín asé, iín bekkún cóñço bailor fuain. Bekkún añárar bái bondú, añárar fuain sáindor bosór hé bosór manúic ókkol ham gorédde hín. Aijja e maincólla buli óre honódin Itará toódde ekkán nam goríbo, híinor hotábattára hoibó, zodi galottí niyalaiyaré ARSAr nam edde no fúni de, hodún murubbiyana gorédde manúic zouk. Añárattí tarár murubbiyana gorédde híinor manúic híin loi honó añára dúiyoré honó añárattí faní há no foré, ze eggúa Rezauddin asé. Yiánti aziya di asé, ekkán LIC sokkolor uore íbaye héndilla hoi kessú hotábattára hoiyé. Montor íbaye zettór uggúa dákka maijjé, ARSA de Alekinor fura Arkanor zobinor uore ze Rezauddine dákka uá maijjé, Montor e dákka uá maijjé, Allah razi asé dé. Ite duniyai báñz ói fán zodi, ite zodi gom kúalaibálla, ite sáf, fom maijjé sáf zagat aibálla buli zodi ite nizoré nize dúiyor tarik goillé yó Montor ai no faribó, honnanottí ai no faribó dé ite dákar maijjé, ite uggúa boiçók goijjíl dé hókumot loi, ibár maijjé di asé añáre zero puaingor ekkán hálot yiánolla buli óre di asé añí itaráre ekkán dorhás goijjílam, itará añáre ekkán bála mocora diyé, hone diyé dé, itará yá Awami Ligor zibá uggúa añárar Cek Hasina accíl, ibáye di asé añáre bála mocora diyé hókumote. Héen hoiyóre zero point báñgibálla buli óre añáre ze mocoragán diyé, yián bála añáre ekkán mocora diyé héen hoi. Sair din, fañs din no za, añára hoddinor bútore fúnilam de zero point di asé céc gorí felaiyé de yián. Tóile añára ze murubbiyana gorédde manúic asé, zero point báñgi felailé yó, Bormá zodi na diyai dilé yó, itarár gaa no bazibó. Kiyólla gaa no bazibó de, itarár family yó loi aiccé, itarár fuain sáin yó loi aiccé, itarár hotábattára yó loi aiccé, itarár dil yó loi aiccé eçé. Itaráttu honó Bormár maijjé ziyán añárar Arkanor zobin asé, yiánor maijjé itaráttu kessú nái, Montor di asé, gal besiyóre di asé, bana fetthó faledde dur. Zedún murubbiyana gorédde manúic asé, itará asóli dile decólla ham gorí en goiyóre hé manúic zodi tákito, Alekin loiyóre, ARSAr loiyóre di asé, itará juain óito, itarár gan gaito, itarár di asé hotábattára hoito, itarálla dua salam rakito. Tóile zibá Háfez